Halo, guten Morgen. Hallo, guten Morgen, Frau. Wie geht's? Ja, sehr gut. Und Sie, Frau? Auch gut, danke. Oke. Ah, kita sudah masuk ke modul 2 ya. Kemarin itu kita modul 1, bab 1 sampai bab 6 itu modul 1. Nah, sekarang kita masuk ke modul 2, bab 7, Kapitel 7, Arbeitsalltag. Oke. Di sini ada 5 gambar ya. Di halaman 80 sama 81 itu ada 5 gambar. Gambar A sampai gambar E. Kemudian Nummer 1, Übung 1a, was macht Adnan auf den Fotos? Beschreiben Sie. Jadi apa yang dilakukan Adnan? Adnan kira-kira yang mana? Halo, Maksudnya, Frau? dari dari foto-foto ini kira-kira yang mana yang Adnan? Yang namanya Adnan. Yang laki-laki. Ya, yang laki-laki yang pakai baju apa? Yang pakai kemeja putih tapi ada luaran rompi. Oh ya, richtig ya. Itu yang Adnan. Oke. Übung 1a, was macht Adnan auf den Fotos? Apa yang dilakukan Adnan? Nah, pada foto-foto A sampai E, dan di sini sudah ada pilihannya ya. Ada 5 Beschreibung di sini, ada 5 penjelasan. Tinggal dicocokkan, cocok ke foto yang mana? Foto A, B, C, D, oder E. Oke, Vita, kerjakan. Oke, Frau. Sudah, Frau. Sudah. Oke. Untuk foto A bagaimana? Beschreibung. Foto, foto A, dia yang ingin kafe Mitremen. Mhm. Terus foto B, eh, Foto B, beim Tickethaus helfen. beim tiket Kaufhalten. Apa artinya beim tiket Kaufhalten? Apa artinya? Was ist die Übersetzung von beim tiket Kaufhalten? Membantu membeli tiket. Iya, membantu dalam pembelian tiket ya. Oke, foto C. Ini kolegin Gusten. Ini Kollegin Grusen ya. Oke, foto D. Foto D, das Kind in der Kindergarten bringen. Mhm. Das Kind in der Kindergarten bringen. Apa maksudnya? Bagaimana, Kak? Was ist die Übersetzung? Mengantar Über anak-anak ke taman kanak-kanak. Mengantar ya, anak ke taman kanak-kanak. oh, ya. Oke, und dann foto selanjutnya, foto D. Nah, itu yang dia tadi, Frau. Entschuldigung, foto E. Ein Paket annehmen. Ein Paket, ein mitnehmen, ja. Okay, gut. Alle sind richtig. Und dann jetzt yang B. 1b. Hören Sie das Gespräch und ordnen Sie den Fotos zu. Jadi ini dengarkan audionya, cocok ke yang mana gitu ya. Nanti ada 5 audio, audio 1 cocok ke foto yang mana.
Oke, alles klar? Alles klar, Frau. Ya, ini juga. Kurus. Gespräch 1. Oke. Bagaimana, sudah terdengar Kak Tina? Terdengar, Frau. Gespräch 1. Guten Morgen. Morgen. Einen Kaffee zum Mitnehmen, bitte. Groß oder klein? Groß. Alles klar. Das macht dann 3,60 Euro. Hier, bitte. Haben Sie keinen Zucker? Doch, hier steht er. Ah, danke. Bagaimana? Brauchen Sie noch einmal? Yang A, einen Kaffee mit Mehmet. Mitnehmen. Okay, gut. Gespräch 2. Morgen, Adnan. Hallo Laura. Wie geht's? Danke, gut. Und dir? Auch alles gut. Sehen wir uns später? Klar, wir haben einen Termin bei der Firma Pohl. Ja, stimmt. Um 3. Dann bis später. Bis dann. Ich hole dich ab. Super. Yang C, Siapa nama yang perempuan tadi di audionya? Laura. Laura, richtig. Oke. Gespräch 3. Hallo. Guten Morgen. Sind Sie Herr Demir? Ja, genau. Adnan Demir. Ich habe ein Paket für Sie. Können Sie bitte hier unterschreiben? Natürlich, gern. Und hier Ihr Paket. Dankeschön. Und einen schönen Tag noch. Tschüss. Yang E, Yang E, richtig. Oke, harus yang keempat. Gespräch 4. Entschuldigung, Ja, bitte. können Sie mir vielleicht helfen? Ich brauche ein Ticket zum Hauptbahnhof. Zum Hauptbahnhof. Sie brauchen ein Ticket für eine Zone. Das kostet 1,80 Euro. Alles klar. Danke Sie. Bitte sehr. yang B, Yang B, richtig ya. Dan yang kelima, cocok ke yang mana? belum, Frau. Gespräch 5. Hi Rita. Morgen, Adnan. Hallo, Elias. Komm rein. Du Rita, ich hole Elias heute etwas später. Kein Problem. Wir haben ja bis 6 geöffnet. Super. Ich denke, ich bin so um 5 Uhr da. Alles klar? Dann bis später. Tschüss Rita. Viel Spaß, Elias. Yang mana? Yang D, Yang D, richtig. Siapa nama anak-anak anak kecil ini? Lias. Elias. Gut. Okay, und dann jetzt C. Hören Sie zwei Gespräche noch einmal und bringen Sie in die richtige Reihenfolge. Oke, di halaman 80 itu ada Gespräch 1 ya. Dialog 1 itu dicocokkan. Dicocokkan dulu, diurutkan hingga membentuk dialog yang benar, susunan dialog yang tepat. Gitu. Alles klar? Yang nomor 1. Oke. Halo, bagaimana Kak Tina? Ke yang di sampingnya kan, Frau? Di sampingnya. Maksudnya gimana tadi yang C-nya, Frau? Yang C ini ada Gespräch 1 kan? Gespräch 1 itu dialog 1. Nah, di bawahnya itu ada 8 kalimat kan? Nah, itu disusun hingga membentuk dialog
urutan dialog yang tepat. Misalkan nomor 1 di sini sudah ada. Nomor urutan yang pertama dalam dialog itu Guten Morgen. Kemudian nanti jawabannya apa gitu. Halo? Halo, Frau. Ya, bagaimana? Halo Sklar, untuk latihannya, bagaimana Kak Tina? Aku kurang paham. Oh, ini masih dengar audio yang tadi atau kita dengar yang baru, Frau? Oh, ini coba dulu ya. Coba dulu diurutkan sendiri dialognya hingga dalam urutan yang tepat. Nanti kita dengarkan audionya untuk koreksinya. Apakah sudah benar urutannya atau belum? Gitu. Oh, oke, Frau. Oke. Sudah, Frau. Oke. Sudah? Sudah. Kita dengarkan dulu untuk koreksinya ya. Oke, untuk urutannya bagaimana dulu Kak? Lesen Sie bitte den Dialog. Guten Morgen. Morgen. Einen Kaffee zum Mitnehmen, bitte. Groß oder klein? Groß oder klein? Groß. Ja, bitte. Haben Sie keinen Zucker? So, hier ist er. Alles klar. Das muss dann drei, sechs, 3 Euro. 3 Euro, 60. Bahasa Jermannya apa? 70, Wie bitte? 70. Ist das richtig? 70? 6. Was ist 6? 60, 60. 3 Wie bitte? Euro. Ya, Maaf, 3 Euro berapa? 3 Euro, 60. 60 berapa dalam bahasa Jerman? 60. 60. 60 ya. 60. 3 Euro 60. Und dann ada lagi?
danke. Oke, good. Oke, kita dengarkan. Hmm, Gespräch 1. Guten Morgen. Morgen. Einen Kaffee zum Mitnehmen, bitte. Groß oder klein? Groß. Alles klar. Das macht dann 3,60 Euro. Hier, bitte. Haben Sie keinen Zucker? Doch, hier steht er. Ah, danke. hmm. Oke, jadi bagaimana? Tadi urutannya sudah benar atau belum? Boleh diulang nggak, Frau? Oke. Gespräch 1. Guten Morgen. Morgen. Einen Kaffee zum Mitnehmen, bitte. Groß oder klein? Groß. Alles klar. Das macht dann 3,60 Euro. Hier, bitte. Haben Sie keinen Zucker? Doch, hier steht er. Ah, danke. Ada yang salah. Mhm. Di mana salahnya? Yang alles klar. Harusnya setelah gross itu apa? Alles klar, das macht dan 3,70 Euro. Zahcik. 3,70 Euro. Oke, setelah itu apa? Setelah itu, hier bitte, haben Sie keinen Zucker? Oke, and then? Doch, hier ist er. Doch, hier steht er. Oke, and then yang terakhir? Danke. Oke, good. Und dann jetzt halaman 81 sebelahnya itu ada Gespräch 2, masih sama ya seperti yang Gespräch 1 tadi. Ini kita urutkan dulu, terus nanti kita dengarkan audionya untuk cek apakah sudah benar oder noch nicht. Oke, Frau. Oke.
Sudah, Frau. Oke. Lalu bagaimana urutannya? Morgen, Adnan. Hallo, Laura. Wie geht's? Klar, wir haben einen Termin bei der Firma Paul. Alles gut. Sehen wir uns später? Ja, stimmt. Um drei. Dann bis später. Bis dann. Ich hole dich ab. Super. Danke, gut. Eh, wait, Frau. Ini ada yang baru. Dan ke good-nya di belakang. Oke, dikoreksi dulu ya. Iya, Frau. Oke, Frau. Halo, Frau. Ya, oke. Lesen Sie bitte den Dialog. Morgen, Anan. Hallo, Laura. Wie geht's? Danke, gut. Und dir? Mhm. Super. Klar, wir haben einen Termin bei der Firma Paul. Alles gut. Sehen wir uns später? Bis dann. Ich hole die ab. Ja, stimmt. Um 3, dann bis später. Oke. Kita dengarkan dulu audionya. Gespräch 2. Morgen, Adnan. Hallo Laura, wie geht's? Danke, gut. Und dir? Auch alles gut. Sehen wir uns später? Klar, wir haben einen Termin bei der Firma Pohl. Ja, stimmt. Um 3. Dann bis später. Bis dann. Ich hole dich ab. Super. Oke, bagaimana? Ada yang salah, Frau. Ya. Jadi Boleh yang diulang? oh, boleh. Sebentar. Gespräch 2. Morgen, Adnan. Hallo Laura, wie geht's? Danke, gut. Und dir? Auch alles gut. Sehen wir uns später? Klar, wir haben einen Termin bei der Firma Pohl. Ja, stimmt. Um 3. Dann bis später. Bis dann. Ich hole dich ab. Super. Oke. Also, die richtige Reihenfolge, urutan yang benar. Is Isi dapat sampai 5, Frau. 6, 7, 8. 6, 7-nya bingung. 8 dapat. oh, also, fahren Sie noch einmal. Morgen, Laura. Halo. Morgen, Adnan. Hallo, Laura. Wie geht's? Danke, gut. Und dir? Auch alles gut. Sehen wir uns später. Klar, wir haben einen Termin bei der Firma Paul. Nah, setelah itu, Itu 6, 7-nya kurangin ini, Frau. Antara bis dan, ich hole die ab, Justin. Tadi agak kelewat. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117,
Oke, ini ya. Yang Ja, nomor stimmt. Um 3. Dann bis später. Bis dann. Ich hole dich ab. Oke, also. bis dan. Ich hole dich ab. Nein. Ja, stimmt dulu. Oh Setelah iya. klar, wir haben einen Termin bei der Firma Pol. Nah, setelah itu, ya, stimmt. Um 3. Dan bis später. Nah, baru setelah itu, bis dann. Ich hole dich ab. Und dann, Super. super, richtig. Oke. Artinya, coba ya. Sekarang. Tadi ada ya stimmt und oke. Urutkan dulu Morgan Adnan. Halo Laura, wie geht's? Dan ke Good Wunder. Ini sudah paham ya tentang ini ya. Alles gut. Auch alles gut. Sehen wir uns später. Was ist die Übersetzung von diesen Sätzen? Diesen Satz? Apa artinya kalimat ini? Sehen wir uns später. Sehen apa? Lihat. Terus später. Sampai jumpa nanti. Apakah kita akan di sini kan sehen wir uns später. Bentuknya ini kan ya nine Frage kan. Verbanya ada di posisi pertama. Jadi apakah kita akan bertemu nanti? Später itu nanti. Jawabannya klar. Wir haben einen Termin bei der Firma Pol. Kita ada was ist Termin? Kontrak. Bukan. Termin itu janji temu dengan firma Pol. Oke. Ya, stimmt, um 3, jam 3. Dan bis später, sampai jumpa nanti, gitu. Kemudian, bis dan, ich hole dich ab. Apa artinya ich hole dich ab? Halo? Ih, boleh. Mhm. Saya akan jemput kamu. Ya, richtig. Itu dari infinitifnya abholen ya. Abholen itu menjemput. Nah, di sini tuh Trennbarverben. Up-nya itu di paling akhir, hole-nya ditaruh di posisi kedua. Ich hole dich ab. Aku menjemputmu. Oke, super. Oke, also, alles klar oder haben Sie Fragen? Klar, Frau. Klar. Oke. Kalau gitu kita um, lanjutkan ke Übungsbuch ya. Hubung berapa, Frau? Übungsbuch. Können Sie bitte auf der Seite 86 halaman 86. Oke, 86. Sudah dibuka? Sudah, Frau. Sudah Arbeit Alpha. Oke, kita lanjutkan ke yang B ya. Wählen Sie, hören Sie und ergänzen Sie die Dialoge. Kemudian ergänzen Sie die Dialoge, hören Sie dan Kontrolle. Jadi kita dengarkan 2 kali. Dengarkan pertama dengarkan dulu sekali, kemudian diisi dialognya. Terus nanti yang kedua itu untuk kontrol aja, untuk koreksi. Oke. Sebentar. Nomor 1 ya, dialog yang A ya. Hören Sie gut zu. Ah. Morgen, Albina. Hi Gregor. Möchtest du auch einen Kaffee? Ja, gern. Wie geht's dir? Alles gut. Und dir? Auch gut. Haben wir nicht noch einen Termin heute? Doch, um 11. Bis später. Ja, bis dann. Oke.
Sudah ketemu jawabannya? Belum, Frau. Oke, lihat sekali lagi ya. Ah. Morgen, Albina. Hi Gregor, möchtest du auch einen Kaffee? Ja, gern. Wie geht's dir? Alles gut. Und dir? Auch gut. Haben wir nicht noch einen Termin heute? Doch, um 11. Bis später. Ja, bis dann. Mhm. Oke. Jadi Sudah, sudah? Haben Sudah. Sie die Oke, gut. Und dann lesen Sie bitte die Dialog. Morgen, Albina. Hi, Gregor. Möchtest du aus einen Kaffee? Ja, gern. Wie geht's dir? Alles gut. Und dir? Auch gut. Haben wir nicht noch einen Termin heute? Doch, um 11. Bis später. Ja, bis dann. Ja, Ja, bis dann. oke, gut ya. Oke, morgen Albina, hai Gregor. Möchtest du auch einen Kaffee? Apa artinya? Möchtest du auch einen Kaffee? Möchtest du einen Kaffee? Apakah Anda mau kopi? Apa? Karena di sini pakainya do, jadi kamu. Apakah kamu ingin kopi? Oke, kemudian jawabannya apa? Ya, again. Ya, boleh. Wie geht es dir? Alles gut. Und dir auch gut. Haben wir nicht noch einen Termin heute? Apa artinya, Kak? Apakah kita Apakah kita memiliki janji temu? heute? Apa artinya heute? Hari ini. Oke, hari ini. Heute itu hari ini. Haben wir nicht noch einen Termin heute? Doch, um 11 bis später. Jadi apakah kita tidak ada lagi janji temu hari ini? Doch, um 11 ada ya. Doch itu sebuah penyangkalan dari kalimat sebelumnya. Doch, gitu. Um 11 bis später. Jadi hari ini tuh ada termin, ada janji temu pada pukul berapa? 11. 11, richtig ya. Oke, good. Und dann jetzt yang B. Foto B. B. Entschuldigung. Ja, bitte? Können Sie mir helfen? Ich brauche ein Tagesticket. Hier. Das Ticket für 5,50 € ist das Tagesticket. Danke, das ist nett. Bitteschön. Boleh ulang nggak, Bro? Oke, noch einmal ya. B. Entschuldigung. Ja, bitte? Können Sie mir helfen? Ich brauche ein Tagesticket. Hier. Das Ticket für 5,50 € ist das Tagesticket. Danke, das ist nett. Bitteschön. Oke. Bagaimana urutannya? Masih belum dapat. Oke. B. Entschuldigung. Ja, bitte? Können Sie mir helfen? Ich brauche ein Tagesticket. Hier. Das Ticket für 5,50 € ist das Tagesticket. Danke, das ist nett. Bitteschön.
Oke, sudah. Lesen Sie bitte Sudah, die Prof. dialognya dibaca. Entschuldigung, ja, bitte. Können Sie mir helfen? Ich brauche einen Ticket. Tagesticket. Hier, das Ticket für 5,50 € ist das Ticket, Tagesticket. Danke, das ist nett. Bitte schön. Oke, kritik ya. Oke, sekarang yang di C. D. Hallo, Frau König. Tag, Herr Paulsroth. Sind Sie heute zu Hause? Ich habe eine Bitte. Was ist los? Können Sie ein Paket für mich annehmen? Klar, kein Problem. Danke, das ist super. Dann einen schönen Tag. Haben Sie die Antworten gefunden? Bitte, Frau. Wait, Bagaimana? Bagaimana dialognya? Halo Kak Tina. oh ja, Frau. Hallo, Frau Konig. Tag, Herr Paulsroth. Sind Sie heute zu Hause? Ich habe eine Bitte. Was ist los? Können Sie ein Paket für mich annehmen? Klar, kein Problem. Danke, das ist super. Dann, einen Sonnentag. Oke, richtig ya. Good. Oke. Alles klar oder haben Sie Fragen? Alles klar, Frau. Nah, di di dialog A, B, sama C itu tadi kita ada kata jager, kemudian doh, terus juga nine ya. Kita perhatikan di kotak di bawahnya dialog C, ada kotak doh di situ. Ada, Frau. Oke, doh itu untuk penyangkalan ya. Di sini ada contohnya, hast du einen Termin? Apakah kamu memiliki janji temu? Kalau ada, iya. Kalau tidak ada, nein. Jawabannya. Tapi kalau misalkan pertanyaannya, hast du keinen Termin? Apakah kamu tidak punya janji temu? Oke. Kalau atau kommst du nicht mit? Apakah kamu tidak ikut? Doh, doh itu untuk penyangkalan untuk ya. Misalkan hast du keinen Termin, apa kamu tidak punya janji temu? Doh, ich habe einen Termin. Doh, saya punya janji temu. Kalau memang tidak ada, nein. Gitu. Bagaimana? Alles klar oder haben Sie Fragen? Kalau pemakaian dohnya kayak gimana tadi, Frau? Oke, kalau misalkan kalau yang contoh yang pertama itu ya, contoh yang pertama, hast du einen Termin? Apakah kamu punya janji temu? Kalau ada, pakainya ya. Kalau tidak ada, nein. Gitu. Di sini paham? Iya, paham, Frau. Oke. Selanjutnya yang kedua, kalau kita pakai do. Do itu dipakai kalau misalkan pertanyaannya itu negatif. Hast du keinen Termin? Apakah kamu tidak punya termin, janji temu? Kemudian kalau misalkan memang tidak ada janji temu untuk hari ini, nein, ich habe keinen Termin heute. Kalau misalkan ada, doh, ich habe einen Termin. Doh itu seperti eh, penyangkalan gitu. Kamu kamu tidak ada janji temu hari ini. Oh enggak, aku ada gitu. Jadi doh itu Oh, untuk penyangkalan. Doh, paham, meny- Frau. oke, menyangkal kalimat pertanyaannya gitu ya. Kan kalimat pertanyaannya, eh, apakah kamu tidak punya termin atau apakah kamu tidak punya janji temu? Doh,
Gitu. Ich habe einen Termin. Saya punya janji temu gitu. Oke. Kalau jadi intinya kalau misalkan kalimatnya negatif pakai nicht, oder pakai kein, negations artikel keinen atau pakai nicht, pokoknya kalimat pertanyaannya itu negatif. Jawabannya itu kalau misalkan memang benar sama kalimatnya tidak punya janji temu, pakainya nein jawabannya. Tapi kalau misalkan eh, pertanyaannya itu salah ya, kita punya janji temu hari ini, pakainya do untuk menyangkal eh, penyangkalan pada pertanyaannya, kalimat pertanyaannya. Bagaimana alles klar oder haben Sie Fragen? Das klar, Frau. Oke, kalau misalkan Kak Tina itu ulang tahun misalkan hari ini ya. Terus saya tanya, haben Sie keinen Geburtstag heute? Jawabannya berarti Boleh diulang, Frau? haben Sie keinen Geburtstag heute? Doch. Mhm. Dok. Terus saya ulang tahun hari ini. Apa bahasa Jermannya? Halo? Iya, Frau. Ya, tadi gimana? Oh, kalau misalkan gini aja, kita ubah kalimatnya. Em, Misalkan kita pakai kata Kuchen ya. Haben Sie Kuchen? Haben Sie den Kuchen? Apakah kamu, oh, haben Sie keinen Kuchen? Apakah kamu tidak punya kue? Tapi Kak Tina punya gitu. Berarti jawabannya bagaimana? Haben Sie keinen Kuchen? Doch, ich habe eine Kuchen. Richtig ya. Ich habe einen Kuchen gitu. Jadi doh itu dipakai untuk menyangkal atau negasi dari pertanyaannya gitu. Kalau pertanyaannya itu negatif. Alles klar? Alles klar, Frau. Oke, good. Jadi coba kita latihan di Ubung C ya. Welche Antwort ist richtig? Ergänzen Sie ja, doch, oder nein. Jadi di sini kan ada percakapan. Kleine dialog ya. Dari nomor 1 sampai nomor 7. Kemudian di jawabannya itu ada yang rumpang. Nah, yang rumpang itu diisi dengan ya, doch, oder, nein. Oke, alles klar? Alles klar. Oke, kita coba dari nomor 1. Lesen Sie bitte. Möchtest du einen Kaffee? Mhm. Kaffee. Möchtest du einen Kaffee? Ja, gern. Ja, gern. Richtig, gut. Ja, es dir nicht gut. Mhm. Jawabannya? Doch, alles super. Doch, alles super. Kenapa pakainya doch di sini? Karena ininya udah pakai nih, alias kalimatnya negatif. Aha, terus jawabannya? Karena dia merasa super. Alles Mhm. super. Oke, sehr gut ya. Jadi di sini jawabannya do. Do, alles super. Oke, nomor 3. Nomor 3. Hast du, hast du heute noch einen Termin? Ja, um 3. Oke, sehr gut. Ja, um 3. Gut. Nomor 4. Haben Sie kein Ticket? Ja, hier ist es.
Nine bukan iya jawabannya. Haben Sie kein Ticket? Mhm. Perhatikan pertanyaannya ya. Haben Oh, Sie tiket? haben Sie kein Ticket? Nein, hier ist es. Nein, leider ist es auch falsch. Jadi jawabannya itu doch. Kenapa doch? Karena lihat pertanyaannya. Haben Sie kein Ticket? Apakah Anda tidak punya tiket? Jawabannya pung pung pung. Here is es. Jadi Oh, uh, here is es ini tiketnya gitu. Jadi kan ditanya dia, apakah Anda tidak punya tiket? Tapi dia punya di sini. Dia punya tiketnya. Here is es. Ini tiketnya gitu. Jadi jawabannya harusnya doch. doh. Karena kan pertanyaannya ini kalimatnya negatif kan di sini pakai negationsartikel. Kein. Ya. Haben Sie kein Ticket? Doch, hier ist es. Nah, jawabannya ini untuk menyangkal pertanyaan yang mengatakan bahwa dia tidak punya tiket. Padahal dia punya tiket kan? Alles klar? Alles klar, Frau. Oke. Nomor 4. Kannst du Laura nicht helfen? Doch, ich habe keine Zeit. Kenapa doh? Karena ini pakai nih. Aha. Terus jawabannya Eh, bagaimana? Doh itu dipakai kalau kondisi kita itu berlawanan dari pertanyaannya gitu. Misalkan yang tadi kan, get es dir nicht gut, apakah kamu sedang tidak baik-baik, tidak baik gitu. Jawabannya doh, alles super. Saya baik kan. Jawabannya super kan. Oke. Also, nomor 5 ini bagaimana? Kannst du Laura nicht helfen? Artinya dulu apa? Kannst du Laura nicht helfen? apakah Laura tidak membutuhkan bantuan? Oh, nein. Apakah kamu tidak bisa membantu Laura? Di sini ada do kan, jadi apakah kamu tidak bisa membantu Laura? Gitu. Oh iya, Jawabannya mumpung ich habe nein. keine Zeit. Apa artinya ich habe keine Zeit? Saya memiliki, Mhm. saya tidak punya waktu. Keine Zeit. Richtig, saya tidak punya waktu. Jadi bagaimana? Apa? Nein. Oke, richtig ya. Jawabannya nine. Tidak bisakah kamu membantu Laura? Nine, tidak. Ich habe keine Zeit. Karena memang dia ini menyetujui pertanyaannya kan. Pertanyaannya tidak bisakah kamu membantu Laura? Ya memang tidak bisa karena dia tidak punya waktu gitu. Jadi di sini jawabannya nine. Karena ini bukan eh, kontra ya, kalimat jawabannya ini tidak kontra dengan pertanyaannya. Jadi di sini nine jawabannya. Baru kalau misalkan doh um, ich habe frei, misalkan saya lagi free. Jadi di sini jawabannya doh kalau misalkan dia free gitu. Jadi dia bisa membantu Laura. Tapi di sini kan jawabannya keine Zeit, tidak punya waktu. Jadi jawabannya nine. Alles klar? Sudah, alles klar, Frau. Oke, coba yang nomor 6. Nomor Z. Kommst du heute ins Büro? Apa jawabannya?
Halo, Kak Tina. Sebentar, Frau. Iya, oke. Kommst du heute in Büro? Doch, ich bin gleich da. Oke, kenapa jawabannya dong? Karena dia ini Frau apa namanya? Bertentangan kalimatnya. Oke. Kommst du heute nicht ins Büro? Artinya apa? Apakah kamu tidak datang ke kantor hari ini? Oke, jawabannya. Ich bin gleich da. Saya akan segera ke sana. Ich bin gleich da. Saya sudah di sana. Gitu. Jadi jawabannya doh ya. Jadi dia datang ke kantor. Oke, jadi jawabannya doh. Oke, nomor 7, terakhir. Brauchst du keine Hilfe? Ich kann das allein. Oke, jawabannya apa? Isi kalimat rumpangnya apa? Sebentar, Frau. Oke. Isi kalimat rumpangnya. Brauchst du keine Hilfe? Nein, ich kann das allein. Aha. Kenapa jawabannya 9? Karena ia apa menyetujui kalimat sebelumnya. Brauchst du keine Hilfe? Artinya apa? Apakah kamu tidak membutuhkan bantuan? Oke. Terus jawabannya Nah, 9. saya bisa melakukannya Oke. Alain apa? sendiri. Sendiri. Ya. Jadi dia tidak jadi dia benar ya, dia tidak membutuhkan bantuan. Jadi dia menyetujui kalimatnya ini. Dia tidak membutuhkan bantuan karena dia bisa melakukannya sendiri. Oke. Jadi jawabannya 9, richtig. Oke, untuk yang ya, 9 sama doh ini ada yang mau ditanyakan dulu atau ada yang kurang jelas dari latihan-latihan tadi? Alles klar, Frau. Kelas kelar? Oke. Oh, oh, ini sudah setengah 10. Iya, Mau Frau. kita lanjutkan atau bagaimana? Kita hentikan saja, Frau, kalau bisa. Oh, oke. Katina mau kerja. Iya, Frau, sudah mau jalan. Oh, oke, oke. Oke, also kita lanjutkan untuk tema Laura's Praktikum ini pertemuan besok ya. Baik, Frau. Good. Untuk kapitel 6, kalau misalkan ada yang mau ditanyakan, nanti selama menonton rekamannya, ditanyakan saja. Nggak apa-apa ya, Kak. Iya, Frau. Baik, Ya, Frau. ya. Karena gramatik-gramatik tata bahasa di kapitel 6 itu cukup cukup luas. Rumit. Ya, oke. Jadi kalau mau ada yang mau ditanyakan, tanyakan saja, nggak apa-apa. Baik, Frau. Oke, Bitte. Dankeschön, Frau. bitte schön. Okay, also, das ist alles für heute. Vielen Dank für Ihre Teilnahme und Aufmerksamkeit. Bis morgen. Bis morgen, Frau. Vielen Dank. Bitte schön.